Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla, gơmơi mơnŭng mơnit anai, gơmơi hmâo pơpŭ ayŏng adơi gơmơi, kơ brơi mơhit lĕ mơ̆n, kơ tơlơi yơh lĕ. Hrơi anai hmâo hơjan wa yơh, hrơi anai hơjan lu yơh, dua hrơi, hrơi anai. Yua anŭn lu ayŏng adơi plơi pla tơña, kơ bruă tơlơi krŭ lŏn čar anai, tơpul ƀơi, djơ̆. Bruă wai tơña lĕ ta wa yơh. Lĕ tơ̆ng hiư̆m ƀơi ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái anŭn bruă kơ tơkĭ ngă. Hiư̆m pă lĕ hmâo mơ̆ tổ chức iu gih, hmâo mơ̆ văn phòng ƀơi mă bruă hăng ƀing ană Đêga ta ƀing ih dŏ hiăp đôč. Tơlơi anai yơh, gơmơi kiăng ră ruai, lĕ mơthưr brơi kơ ană ƀôn sang ta ƀuh. Tơdah ta ƀu hmâo ôh pôl mă bruă. Tơlơi ƀu hmâo ôh phun kha ta ƀu thâo ngă wa yơh. Ta ƀu thâo ôh. Pôl tơlơi abih bang apui ñu hmâo asăp, ƀu thâo jing apui ôh, hmâo apui ñu hmâo asăp kah, ñu thâo asăp gơnam. Apui ñu thâo hmâo jơlah kah, ñu thâo jing. Anŭn tơlơi anai abih bang bruă Jrai New Free anai lĕ, mơthưr kơ abih bang ayŏng adơi plơi pla ta lĕ, anŭn anai ñu abih bang tơlơi čang rơmang, kiăng tơlơi rơngai lĕ čang. Mrô sa gơmơi mơtă ayŏng adơi plơi pla ta anăm lĕ luh kơ arăng plư ôh. Hơnai lĕ plư ră anai. Chính sang anŏ ta pô, ayŏng adơi ta pô, pơčŭt tăng ta pô. Yua kơ ta răng lĕ, ta răng tơlơi pơčŭt tăng ayŏng adơi ta pô. Ta hmâo rŏh ring gah, hmâo pô lĕ ôh. Ta dŏ hmâo sai huă ñăm ƀơ̆ng ĕ. Ta rŏh sang anŏ ta ană biă ană bơnai tui ih kâo lah. Hmâo bruă ayŏng adơi ta dŏng, ih kơ ta mă bruă ta anŭn yơh. Yua mă ta pơ̆k tơlơi rơngot. Ñu ia kăn jăk huă sai kăn nao lah mơ̆n. Pơ ring gah, ih hmâo bruă hmâo rŏh ta mơ̆n, pơkoh pơtlŏ ta mơ̆n, truh djai ta mơ̆n. Ta hmâo tơlơi rơngot ôh. Samơ̆ ayŏng adơi ta pô ta kơmrăng. Yua anŭn wơ̆t Việt Nam, wơ̆t pơ Mi, wơ̆t pơ Thái mơsĕ mơ̆n, kơ tơlơi ră ruai lu ayŏng adơi tơña, hiư̆m pă bruă kơ ngă lĕ. Đa lĕ pô anai, đa lĕ pô adih. Samơ̆ abih bang brơi ih thâo pơñen. Anŭn tơlơi hơdip krăp brơi mơ̆ng ih ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai tơlơi tơña lĕ mă bruă hmâo phun kŏ kô mơ̆ hă, ih ră ruai brơi wa ñu, kơ ană ƀôn sang ta thâo. Snei, lač jăk kơ tơlơi ih mŭk sa tơlơi siam wa ñu. Tui si kâo ƀuh hă. Đầu tiên jih jang bruă drơi dŏ kơ anai tơdah hmâo hmâo ôh kŏ, hmâo hmâo ôh kô drơi dưi dŏ mơ̆ hă. Dưi hmâo mơ̆ sang snei hă. Drơi dưi mưn mơ̆ hă. Ti hră ih nao mă ih mưn, yơh mơ̆. Drơi hmâo kŏ, drơi hmâo kô. Wĭ phung ñu blŭ anŭn sang ñu ƀu thâo sang ôh wa ñu. Dua lĕ ñu ăt, yua lĕ dấu hiệu khả nghi ñu ăt kơnŏ mơ̆. Ñu čang khai thác drơi, ñu čang drơi hưn jih, djăp ta ră nao. Lĕ bloh ñu đăng đĭ. Dua ñu anŭn, drơi ƀuh lĕ sĕ si met wa drơi ti čar Mi ƀuh yơh, dua čô ti gơ̆, sa jing kal adai, sa jing kal wa. Yuan ñu quay video, ñu čang wăn ñu mơ̆ ñu khai thác jih. Lĕ bloh lĕ, ôh, mĭn čang Hà Nội dê đăng anŭn lah. Phung drơi dê đăng jăk biă. Snăn mơ̆ anai. Anŭn tơlơi hưn kâo lĕ kâo ƀuh. Ƀiădah kâo ƀu dưi hưn ih lăng ôh. Kâo hưn ih đal. Kâo ƀuh hŏ, kâo ƀuh snei. Djŏp mta ră nao jing mrô sa drơi kơnang kơ kơnang Aê Diê yơh mơ̆. Drơi jing phung đaŏ. Wơ̆t tơdah djai, wơ̆t tơdah hơdip. Si Aê Diê ñu laĭ. Ih dŏ ti anôk ih dŏ, ti dlông čŏng čư̆ mơ̆ dah lăm troh yui tơlơi djai. Ti anŭn Aê Diê ƀu thâo ih laĭ. Ih ƀu hmâo ôh. Anŭn, yua anŭn kâo blŭ, kâo hmâo Aê Diê, kâo blŭ yơh. Kơ nao arăng ngă, kơ nao arăng ngă, ih trăng gun kâo hưn anŭn mơ̆, kâo blŭ mơ̆. Wơ̆t tơdah djai kâo mơdơi, ƀôn sang yang ƀôn tui duah kâo, lĕ ƀôn sang yang ƀôn ñu ơi ñu khăp, sĕ si ai phat kâo thâo mơñuôl ƀuh yơh. Snăn mơ̆ kâo. Tui kơ amĭ ama phun. Kâo laĭ snăn yơh. Anŭn jing tal sa. Tal dua lĕ, jing lĕ, kâo nao pơklă kơ tơlơi ih laĭ hmâo arăng rum hă. Dŏ anai jing hmâo yơh, mơi dưi dŏ. Ih lăng hŏ wa ñu hŏ, phun dô hŏ, braih hŏ. Braih ĕp anŭn lĕ jing drơi ƀuh aduôn gres ƀui anai. Sa mlan klâo blư̆, sa mlan pă blư̆ kơ braih. Pha prăk hao, hao nao mă prăk. Pha prăk hao, hao. Braih mơjih hŏ wa ñu. Mŭt ƀơ̆ng đa. Mŭt ƀơ̆ng anŭn ƀuh ƀơ̆ng kâo duah braih kơ găp gơ̆ đa găp gơ̆. Ăt gơ̆ ih ƀeh mơ̆. Kơ sa mlan klâo blư̆ si lĕ nao mă nao nao, kơ blŏng blŏng nao. Gơ̆ sang gơ̆ gơ̆ lĕ, kơ lăng mă kuai lĕ, nao. Găp yang nao mă, mă braih kâo, kâo nao mă braih, braih kơ gơ̆. Kâo đa kâo dưm sang ih sa klung nao mă. Dŏ huă. Anŭn găp laĭ kơ kâo, si ngă em lŏ. Huă ih sem mă lư huă, arăng anai ih kơnă nao nao. Kâo laĭ jih braih lah, kâo mlŏ huă ôh. Kâo mă braih dưm, kâo laĭ čang kâo huă. Kâo huă mơ̆ sui sa blư̆, kâo laĭ. Pă ñu mơnuih ngŭm kâo laĭ snăn. Anŭn jing drơi ƀuh. Mơ̆ng anôk amai gres ƀui hmâo braih anŭn. Mơ̆ng djuai ana drơi mơ̆. Tui si kâo thâo mrâo anai. Amai jing ñu ñu. Miêt ñu ah, mrui ê iâu kâo. Tổ chức mơi, mơi gom jih prăk, mơi brơi kơ ñu jing. Ñu yơh ană ƀơ̆k tơ ih. Ñu yơh ană mha prăk. Mơ̆ anai, mơ̆ anai ih ƀuh lĕ mơ̆ braih kơ. Anai arăng nao anai, mrâo anai kâo thâo lĕ ê. Kâo mă lĕ mơ̆, hmâo mơ̆ ih hmâo. Mơ̆ prăk hmâo mơ̆ 7 đô kâo lĕ. Ô, ču mơ̆ biă anai anai. Dŏ mơi lĕ anai ê. Miêt ñu dŏ. Ê, mha tơ ih, anai hŏ. Drơi pô yơh dơ̆ng nao anai, anai, ih ƀuh yơh. Ƀuh ih lĕ mơ̆ hmâo arăng đru yơh anŭn. Hŏ, anŭn jing arăng đru, mrô sa anai hŏ. Ƀing mrô dua arăng đru kơ ƀuh hăng ƀing bua hŏ. Ƀing bua lĕ mơnuih thâo thâo, lĕ mơnuih mơ̆ thâo ai ƀing bua. Sĭt kơnuk kơna cộng sản laĭ kơ ñu, arăng mă krư̆, pơrat yơh. Pơrat lĕ kơ. Ih lương čang mă ba wĭt ñu mơtam yơh. Đấy, ih lương čang mă ba wĭt. Công an Việt Nam yơh. Krư̆ nao tăm yơh, jing arăng ƀu mŭt kơ ƀuh. Gơ̆ mơ̆ thâo ôh kơ dê. Anŭn yơh. Dŏ muôn anŭn lĕ, dŏ mŏ ñu hrơi lĕ, trước dŏ ngày 11 tháng 6 ñu hrơi. Ƀiădah lĕ laĭ kơ ñu pơrat. Lĕ pơrat hĭ dŏ găl lĕ. Bơ ih laĭ pơrat, arăng hrơi sa, dua, ih ƀuh mơ̆ rup diñu hlăm anŏ anŭn hă, UN tơngă yơh. Ih laĭ mŏ ñu ƀu dah ung ñu hlơi mơnuih ka ƀuh phung klâo čô, hmâo mơ̆ rup ñu pơ anŭn. Hmâo hmâo. Anŭn yơh. Bơ anŏ ñu ƀing tơ sang Việt Nam tơ ih hmâo mơ̆ mục sư ƀing hmâo, hmâo rup ƀing hmâo anai lĕ. Hmei brơi thời gian kơ ih 60 hrơi. Brơi ih duah rup ñu mbĭt hŏ phung năp ƀing mơnah. Tơdah hmâo hmei ba wĭt ih. Tơdah hmâo hmâo ih luar ih soh hmei. Anai, ih ƀuh yơh. UN ngă anŭn dê. UN ngă. Krư̆ tăm mơ̆ ƀuh, ih luar, sa anŭn. Dua bắt đầu tăm lŏ dơ̆ng mơ̆. Dŏ sa čô anŭn ƀuôn anŭn ƀing bua. Sĭt ngă. Krư̆ tăm čang ba wĭt. Ba wĭt ah. Krăp tăm nao kơ văn phòng nhân quyền. Văn phòng prong anŭn mơ̆ lŏ mơ̆ tuôm tơ anai tơ dih nao tơ anŏ anŭn tăm anai. Văn phòng nhân quyền lĕ sĭt ngă, snei snei trình bày anai hră công an tỉnh Đắk Lắk anai lơ̆m anai čang mă wĭt mơ̆ kâo anai, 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 tỉnh pă čô nao. Lĕ krư̆ mă hĭ rup. Lĕ jih jang tơlơi anŭn krăp tăm arăng, arăng anŭn anai anŭn. Arăng điều tra jing kơ mơ̆ hmâo jing. Hmâo jing. Lĕ mơ̆ hmâo anŭn kem hŏ dŏ ih lương dŏ čang mă wĭt anŭn tăm yơh. Lĕ krư̆ tăm sĭt ngă. Đa tuč. Văn phòng nhân quyền mơnuih anai hmei bảo vệ. Đủ mọi cách, mơ̆ brơi ñu ba wĭt Việt Nam. Ƀơi anai. Sĭt tui ba wĭt. Nhân quyền prong ti la čar Thái Lan kơ mơ̆ laĭ anai. Kuñ ba ka ƀu dưi ba wĭt lĕ. Anai, anŭn. Ƀơi kuñ lĕ, jing lĕ, anŭn jing mơnuih ta hlâo hŏ. Mơnuih anŭn. Dŏ ñu mčeh snăn anai, dŏ ñu ƀu dưi ba wĭt. Anŭn yơh. Ƀơi ti bằng chứng ƀu hmâo, anai snăn anai. Anŭn anai kơ ƀuh jing klă jih jang ƀuôn sang yang ƀuôn đăm ti ih čuai ôh, hmâo mơnuih kơna kơ hmei. Yơh, yơh. Hmâo mơnuih gru hmei, hmâo mơnuih dŏng, hmâo mơnuih tlaih. Snăn kâo yơh lĕ hŏng tơlơi biă anŭn. Ƀơi tơdah nao kơ kuñ jing ñu lu hĭn, lăng hĭn. Snăn yơh, jing bruă ƀuôn sang yang ƀuôn drei, mơnuih mơ̆ thâo săng lĕ, ñu lăng sĕ si hlăp anŭn. Ai mang ñu laĭ. Ai mang. Ƀơi mơnuih thâo săng lĕ ñu ƀuh ñu, ñu huĭ. Snăn mơ̆, dŏ, anŭn jing tơlơi dŏ ih mơ̆n anŭn. Ƀing tal dua kơ ƀuh mơnuih drei lĕ, dŏ kơ tơlơi hla kơ, hla kơ kơ ih mă anŭn ƀă ñu, hla săm kơ ih mă. Jing lĕ, dŏ boh blŭ tơ ñu phung ayŏng adơi miêt wa anŭn lĕ. Ñu mơ̆ tuôm hriăm hră ôh. Ñu mơ̆ tuôm nao lam ôh hlăm tơlơi phiăn anŭn. Ñu thâo ƀuh. Ñu thâo ƀuh. Anŭn jing lĕ ñu phát ngôn ñu Yuan lĕ ñu blŭ anŭn. Ñu tui si ñu čang ha, tui si ñu čang pia, gah dram pơ̆ng, gah dram hlur ƀu djơ̆ ôh. Anŭn yơh. Ñu laĭ kơ ƀuh hla čăm gru djăp čar. Tơm tŭ hĕ, mlan hĕ, mơ̆ dah hă rup kơyâo hĕ, rup ngai, mơ̆ dah si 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 arăng tê ñu. Ƀơi djuai ania drei mgao snăk ñu laĭ. Hmar brơi man ñu laĭ. Anŭn lĕ ñu mui tai. Man, ih đê đê anŭn. Ƀah, kâo laĭ snei. Pap ñai, ƀuôn. Ih hriăm hră, ih hriăm hră hă kâo laĭ. Ih dlăng dih ană arăng đĭ lĕ kâo laĭ. Ih man lĕ arăng hình dung si ngă kâo laĭ. Kâo tuôm laĭ lu blơ̆ lah. Ih man lĕ si ƀuh ih man. Prŏ. Ih man lĕ mơ̆ hmâo pô dưi ôh, ih mơ̆ kăn dưi hŏ ñu lĕ mă. Ñu kơtang. Arăng čang laĭ djuai ania Đêga drei jhŏng kơtang sĕ si man anŭn kâo laĭ. Hmâo tơlơi mĭn mơ̆ hĕ. Anai. Ih ƀuh yơh, kâo laĭ. Sa anŭn hŏ. Dua lĕ ih dlăng ti phao AR mơ̆ lăng dŏ phung Mi. Seh ñu dưm. Seh ñu dưm. Lĕ rup lăn mă ti săk sơr phao tăm ƀơdah ti kruih phao, kâo laĭ ti kruih phao ti anŏ săk sơr phao. Yang ngă, ý nghĩa ñu dưm seh, si ƀuh seh. Pral, kâo laĭ, yơh mă. Pral snăk ưn kơtang lĕ man kơtang, pral. Ih mă phao AR 15 ih mơnah. Tlâo ƀăng ñu, AK sa ƀăng. Lĕ ih mă, dŏ, ih deh phiơr Mi, ih đĭ mơ̆ng anai truh čar Mi mơ̆ čăk. Ih mă ih deh phiơr Nga lĕ, ih đĭ lĕ, ti krah ĕk sĭ lĕ tăm ih, ñu mơnao chính cộng sản pô lĕ. Yua dah dŏ ñu lĕ, dŏ tự vệ ñu pia dŏ mgang. Dŏ ti lĕ dŏ thống trị ñu iâu dŏ tự do ih ƀuh yơh. Dah snăn lah. Ih hyu dŏ anŭn yơh. Ih dưi yơh ih ƀu laĭ kơ kâo. Dah ih mơ̆ hyu ih đăm ƀu laĭ kơ kâo. Snăn ih blŭ snăn ta yơh. Thâo tui ñu juh ih anŭn snăn. Snăn mơ̆, yơh mta arăng nao ih thâo wa, ih ƀu thâo ih soh jih ih blŭ. Anŭn yơh. Snăn lah. Snăn mơ̆ hrơi anai drei ƀuh ñu mơ̆ thâo săng mă djŏ leh. Tơdah ñu dlăng đơn sơ đôč, drei jing lĕ, ñu čang lač drei lĕ mơ̆ hmâo pô arăng đru ôh, mơ̆ hmâo aduôn ai ôh, mơ̆ hmâo mnơ̆ng ôh drei hơdip kơnăp. Anŭn Tơbiă mơ̆ng tơlơi phung sĕ si Yuan klin čur gơ̆, phung drơi blŭ snăn. Lĕ tơbiă mơ̆ng tơlơi dŏ Yuan klin čang mưč mač drơi, čang bi điêt hĭ bruă drơi, čang bi rai hĭ drơi, snăn gơ̆. Ƀơ tơdah mơ̆ hmâo aduôn ơi đru, drơi dưi mơ̆n mơ̆ sa. Či drơi dưi dŏ. Či drơi dưi dŏ, drơi hmâo hră mă, arăng brơi mă. Drơi hmâo hră aduôn ơi, drơi hmâo prăk, drơi mơ̆n, ană sĕ dŏ. Sang đơgăt dua tal, tlâo tal, snei si dưi mơ̆n hmâo hră. Lĕ arăng thâo drơi, ană snăn lah. Anŭn tơdah mơi hưn snăn sĕ si bi prŏng ƀơi yơh. Pơđĭ pô lĕ. Pơđĭ pô. Bơ, êsei huă lĕ. Drơi ƀuh lĕ mrô anai anai yơh. Rơma čô phung ƀuôn adai, hrơi tơ mơ̆ čar Mi dih. Phung dŏ vụ 204, vụ 201 anai, 24 người anai. Gơ̆ blŭ hrăm mơ̆ kâo, kâo 24 người anŭn gơ̆ laĭ, miet, anai. Ih ƀuh yơh anai. Ti gơ̆ pô mơtam hrơi, năm anai arăng hrơi nanao yơh ti gơ̆ laĭ. Lui drơi ôh anai snăn. Anŭn lah, mơi hưn ih jing. Anŭn kơ ih thâo, arăng mơ̆ lui drơi ôh. Ih čang gơ̆ tơhmô ih ƀeh yơh, ih mă anŭn čĭ, sĕ hlâo tơhmô ih ƀan anai dih mơ̆, kơnơ̆ng ih huă, mơ̆ hmâo thâo ôh. Yơh mơ̆. Mơ̆ hmâo thâo ôh. Sĕ kâo điêt, sĕ kâo hơjăn, hơjăn. Biă mơ̆. Arăng ih lu, arăng kơ brơi lu biă mơ̆. Anŭn snăn lah. Anŭn yơh, yơh mơta arăng hao jih jang bruă djuai ania Dega. Ñu hmâo phŭn ih dŏ. Ñu hmâo pô ru, ih mơ̆ huĭ ôh. Ƀiădah anai, huĭ ih mơ̆ dưi krơ̆ng, huĭ ih mơ̆ dưi čiu, huĭ ih ênguôt kơ mơ̆ng ană ih anŭn. Anŭn, hrơi kơ anai tlâo hrơi čang dŏ mơ̆ yơh ta. Lĕ anŭn mĕt Việt Nam yơh. 10 hrơi čang rơngai yơh anŭn. 10 hrơi čang rơngai yơh. Ƀu, yang Hồ Chí Minh lĕ si ngă ñu lĕ. Không có việc gì khó, yơh mơ̆. Yang Hồ Chí Minh blŭ. Đào núi và lấp biển, quyết chi cũng làm nên. Ih ƀuh yơh. Mơ̆ hmâo dŏ tlĕ ôh. Čư̆ dih, ih pơklưh, brơi ñu jing yak sĭ jing mơ̆. Ƀiădah lĕ, jing ai tiê ih khă ih kơjăp, khă ih rơ̆ng. Tui ih pơklưh čư̆ dih. Pơklưh čư̆ dih. Jing yak sĭ. Snăn mơ̆ drơi. Jih jang drơi sa ai mơdrŏm bĭt, drơi mơ̆ huĭ ôh. Drơi srăng thắng Yuan klin. Lu djuai ania srăng đru drơi. Aduôn ơi arăng mơ̆ dŭ plăk. Kơ yua anŭn, hrơi anai drơi ƀuh lĕ hla čăm đru drơi arăng đĭ lĕ yơh. Phiơr arăng phiơr. Yang ngă arăng phiơr arăng công nhận drơi. Yang ngă arăng phiơr arăng brơi kơnuk kơna Yuan klin Việt Nam ñu thâo. Arăng công nhận drơi. Brơi ñu hơdơr, brơi ñu mơdih, brơi ñu kơjăp. Ti tluôn anŭn drơi ka dưi thâo ôh si ñu diễn biến. Ih kơdah. Snăn, snăn. Kâo čang tơbiă biă, snăn. Anŭn tui sơkô wa ñu snăn. Ok, bơni ih lu lah, bơni abih bang mĕt wa ih mơ̆ leh, sa tơlơi blŭ hăng tơlơi mơdung, tơlơi pơdah brơi kơ wa ñu ih Thanh anai, anai ñu pơklă ih. Kơ tơlơi abih bang ta tip anŭn la anai. Ta tui duah, tui sem kah, ta ƀuh ih pô pô ñu. Yơh lah. Tơdah ta hmâo tui duah, hmâo sem ƀuh, hmâo klŏm ƀăn, tlam klŏm ƀăn anŭn, ta ƀuh ta. Sĕ čih tŭ kơmăng anai yơh kơ. Yua kơ mơi, yua kơ mơi hmâo tŭ la tŭ pô ƀa pô lĕ, sĕ čih tŭ kơmăng. Čih tŭ kơmăng ta thâo ih. Ñu ƀuh sa boh yang hrơi đôč. Ñu dŏ kơmăng anai nao Yuan, Trung Quốc, mơ̆ lĕ, tơlơi Yuan lĕ mơ̆. Yua ĕč ñai đại diện đôč čih. Ñu ƀuh ôh, kơnuk kơmăng ôh. Samơ̆ tơdah ĕč čih ñu dŏ ƀơi ngao hiư̆m pă mơsĕ ta anai. Phung ƀă ih lăng lăm čar prŏng ih. Tơlơi lu, mơnuih djăp djang mơ̆. Ñu phara kơ mơnuih. Yua anŭn ta hơdip lăm čar Việt Nam, ta phara ñu hơdip pơ Thái, phara ñu hơdip čar Mi, ñu phara, phara. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm kơ mơi yơh tơlơi lĕ, samơ̆ abih bang bruă hmâo phŭn kha kah ih ƀing ngă. Kah hmâo phŭn kha ƀing ngă. Tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n. Ih hmâo tơlơi kơnang ih thâo đaŏ, hmâo tơlơi kơnang ih thâo tơlơi mơtlaih. Tơlơi kơnang gơ̆, Yuan ñu pia đức tin và hành động. Tơlơi kơnang hăng bruă ngă, ih či dưi yơh. Khă čư̆ prŏng kơ adih kơ anai ñu tlưh mơ̆n. Khă dah Yuan ñu lu kơ adih kơ anai ñu, ăt ñu či mơ̆n. Yua kơ hăng tơlơi kơnang. Abih bang mĕt wa. Anŭn mông anai Jrai New Frame, čih tơlơi mơtă mơtăn hăng tơlơi yet lĕ hăng ană ƀôn sang Dega ta. Tơdah ƀing ih hmư̆ mơi ôh, yang wa ih Thanh ñu, rŏ ruai kơ kal ôh lah.